I wanna dance by water beneath the Mexican sky, drink some margaritas by swinging blue lights, listen to the mariachi play at midnight. Are you with me? Are you with me? Alltaf verið það og fyrir svona 4 árum og komst ég inn í CrossFit heiminn og búin að festa mig dálítið vel þar inn núna. Ég flutti til Svíþjóðar til þess að gera eitthvað nýtt. Ég veit ekki, Ísland finnst mér svolítið lítið. Ég var alltaf vita að ég myndi fara eitthvað annað líka, en ég ætla ekkert að stoppa í Svíþjóð. Ég ætla bara svona að fara til Svíþjóðar, það var svona öruggt og nálægt og ég þekkti aðeins til í fimleikaheiminum þar, þannig ég held ég myndi ekki að halda áfram í því. Svo ætla ég að fara svona lengra, sko, en stoppa, einhvern veginn, festist þarna. Are you with me? Are you with me? Í dag ég að keppa Hatlex Challenge fyrir CrossGym, gamla CrossGym. Þeir eru búin að breyta nafninu. Ég var inni fyrir það líka. Þeir eru á að vera svona árlegur viðburður á þessari fitnessfestivalum, hátíð. Þannig að þetta er meira svona auglýsing fyrir fitnessheiminn CrossFit, hvað það er og að sjá það live. Í ár erum við 22, strákur og stelpa og við erum 6 pör að keppa. Hon har 100 kilo på sig nu. Hon har 30 kilo på sig där. Ja, jag har tagit in igen. Och så över söten. Jajamän, 100 kilo, mycket snyggt. Man behöver alltså. Och han har lastat på 125 kilo. 125 kilo för Lukas Högberg. Kom igen nu, hänga på honom. Kom igen nu, Lukas. Riktigt bra. Lukas Högberg er minn maður. Við æfum mikið saman, þekkjumst mjög vel, fórum saman games og já, mjög góða vinnir. Fólkið í Svíþjóð er aðeins svona, ég veit ekki, meira næs. Það er meira svona spyrði spurninga því að þeim langar að vita svarið og þau eru svona meira svona, veit það ekki, bara næs. Ég ákvað að keppa á CrossFit Games þegar ég sá Anni keppa þar. Ég held að það var hennar annað skipti, 2010. Þá var ég mynd nýflutt til Svíþjóðar og bara svona að kynna mér hvað CrossFit væri. Ég horfði á hann að keppa och þá ákvað jag skyldi nú alldeles gera það líka. Och de får alltså dela upp de här 21 hur de vill. Och de måste klappa sinsemellan när de vill byta över till nästa atlet. Och när de tillsammans har gjort... Grid eða MPGL, sagt, var bara spennandi einhvern veginn. Ég vissi ekki hvað það var, mér langaði að vita hvernig þetta var. Ég fór eiginlega bara forvitni og mér var boðið af Boston Iron til að fara beint til Las Vegas kvalið og fleira. Þannig ég fekk að fara þangað, þeir buðu mig þangað og þá fekk ég að pröfa þetta fyrir skipti og ég var bara með alltaf geðvikt. En þetta var bara eitthvað skemmtilega sem ég hef gert. Och jag har 7 stycken på tegen. Det är 12 stycken på Hatlex. De är snart klara nu. Þetta ennþá svolítið laust í loftinu með Grid fyrir næsta ár. En mér finnst líklegt að það verði af. Það ennþá verið að leysa bindalausa enda. Nu har vi gjort 15 och nu är det bara 9 skålsnack kvar.
Nú ger ég ekkert annað en þetta, en ég æfi milli 4 til 6 tíma á dag. Ég held svolítið námskeið, mín eigin námskeið, ferðast mikið það. Ég er ekki með eitthvað svona föst mánaðarlaun, það er svona að koma summur hér og þar och jag hef einhvern veginn að rúlla þessu bara áfram. Jobbar på, mycket bra teknik för Viktor också. Han gör en bra kick, skickar upp benen först och använder handen för att ta sig över räcket. Ég hef mikla reynslu af meiðslum, en ég hef aldrei verið betri en ég er í dag. Ég var mjög óheppin með bakið og þurfti mjög mikið að hafa fyrir öllu og það kenndi mér margt. Þannig að ég fekk mikið gott út úr mínum meiðslum líka. En maður hefur meira einhvern veginn virðingu fyrir líkamannum sínum núna og passa meira upp á hann. Já, ég er með fullt af ráðum. Það eru nummer 1, 2 og 3 að vera þolinmóður og ekki að drífa sig. Að skilja sér að taka þetta steg fyrir steg og ekki að sleppa neinu eða drífa sig. Heldur hafa svolítið þolinmæði og byggja þetta upp rétt. Press play, fast forward, non-stop. We have a beaten path before us. It was all there in plain sight. Come on people, we have all seen the signs, so we may never get back to the old school, to the old grounds. It's all about the new found. We are the newborn, the world know all about us. We are the future and we're here to stay. We come a long way since that day, and we will never look back at the faded silhouette. We come a long way since that day, and we will never look back at the faded silhouette. Straight ahead on the path we have before us. Day by day, see the change will come. Don't you know we took a big step